Ya'ami ira talifusö, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sowuawua tödö ita me tola zui falukha ita ba lala halöŵö basöbasö dödö, ba kanal YouTube YKB Bahasa Nias andre. Si tobali angerönuada ma'ökhö andre Kami 16 mbaŵa si 6, döfi 2022, molo'ö si no mufa'anö ba mbuku Gangerönua Wasiat, tehalö moroi ba zura Roma faza 2, ayati 17 irugi 29. Ba si ya'a ni'angerönusida moroi ba da'ö, tesöndra ia ba zura Roma faza 2, ayati 21. Imane taroma li Lowalangi. Ba ya'ugö samahaö niha tanö bö'ö. Ba hadia, lö öfahaö ndra'ugö? Ya'ugö sanguma'ö ba niha, "Böi managö," ba managö'ö? Ira talifusö, tuho gangerönuada moroi ba daroma li andre, ya'ia da'ö samalua satulö. Ira talifusö, so wehede sasese mutötöi irugi ma'ökhö andre wangua'ö, "Guru kencing berdiri, murid kencing berlari." Ba li Nono Niha, ambö töra geluahania, samahaö kiö ba wezizio, ba nifahaö kiö ba wagohisa. Ira talifusö, ba wehede da'ö oroma khöda wa nifahaö andrö ifalua hadia ia zi tohude moroi ba nifamamaha ba ma ni'odumaisi zamahaö ya'ia. Me si manö, andrö i'angenanöi sibai samahaö wama'ema famamaha ba nifahaö. Ira talifusö, i'amenesi Faulo niha Keriso soroi ba niha Yehuda si toröi ba Roma me luo no. Me bawa da'ö, abe'e sibai dödö niha Yehuda ba zi to'ölö ya'ira niha Yehuda, si'ania wolo'ö goigoi ba goroisa. Ba dödöra, na no la'o'ö gamakhoita ba goroisa, ba abe'e ba dödöra wa si fahuwu khö Lowalangi ira. La'ila zi sökhi laŵa'ö, solohe tanga zau'a ira laŵa'ö, haga ba zi so ba zogömigömi ira laŵa'ö, samahaö ba zi lö tödö ira laŵa'ö, ba samamaha sambö tödö ira laŵa'ö. Ira talifusö, si tesuno zi manö? Ma tenga. Sindruhunia, sahakhö dödö sa. Molo'ö Faulo, me ya'ira andrö ha onekhe wamahaö ba ba wanuturu lala niha bö'ö. Famahaöra labali noro dödö niha bö'ö ba wangohia'ö, ba lö'ö sa la'ohia'ö göi. Lafangelama niha fa böi managö, ba ya'ira samösa managö sa. Lö atulö zi manö ira talifusö. Ya'ita andre no niha Keriso, si no manema Eheha wa'aduhu. Me si manö, no göi tefamaha ita ba zindruhu. Andrö lö faudu na ha samahaö awöda niha ita afu mamalua satulö ira. Na lö ta'ohia'ö göi wangosindruhugö wame'e dumaduma ba niha fefu ba wamalua satulö. Ira talifusö, fefu niha Keriso no sango'aurifagö satulö zi manö. Si manö gangerönuada ma'ökhö andre, ya faoma itolo ita Lowalangi. Ma'andrö göi khöda talifusö, ena'ö mitundreheni channel YouTube da'e, ya'ia na mi-like, mi-subscribe, ba mibagisi ba ndra talifusö tanö bö'ö. Ufuli u'owai ami fefu, ya'ahowu. Sahabat, mari dukung pelayanan dan pekabaran Injil melalui YKB dengan membagikan link acara ini kepada sebanyak mungkin orang. Dukungan juga dapat saudara lakukan dengan mentransfer dukungan finansial ke rekening BCA ke nomor 450 305 2990, 450 305 2990, atas nama Yayasan Komunikasi Bersama.